Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw April ha pa 1 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 1 te leh 4 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ chiˇ nyi leh, hpu taˇ keu kuiˬ lo paw sha paˍ teˇ hpaˍ hpu keu chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ g'awˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ keu ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, haꞈ g'awˇ ve mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh keu maˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la leh keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, haꞈ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ ve hk'a peu-eˬ, a ciˉ ceh tiˉ ve hk'a peu-eˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha leh awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh ka naˉ mehˆ maˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi puiˉ ve, taˍ uiˍ puiˉ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, phone meuˇ hteuˉ nyi tuˬ awˬ pon, ca guiˇ toˇ e tuˬ awˬ pon, g'aˇ ca jehˇ tuˬ awˬ pon, shaˍ ca bawˆ e tuˬ, ngaˇ ca biˇ tuˬ awˬ pon k'o, awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ ve k'o, maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, maꞈ tehˍ maꞈ caˉ dawˆ tuˬ awˬ pon, tzuhˬ dawˬ tuˬ awˬ pon, ca pyawˬ toˇ e tuˬ awˬ pon k'o, hpu maˇ maˇ htaꞈ yehˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon k'o, awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve htawˇ, kanˉ vuiˬ ciˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ teˇ chehˇ tuˬ awˬ pon k'o, jeˬ cha vaˇ cha leh awˬ hk'aw leh awˬ ceˬ te leh ngaˬ hui ca chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ pon hpu taˇ ca keu la ve hk'a biˇ yuˬ laˬ leh keu la ve yoˬ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ kaꞈ pehˬ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ keu ve htaꞈ mawˬ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yaw tuˬ k'oˆ a laˇ ve, yaꞈ nyi hpu taˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve mehˇchawˇma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keu ve, yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma nyiˇ pehꞈ a ciˉ ceh tiˉ k'o hk'a peu-eˬ keu ve, maˇ tiꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a henˇ yuˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ pon piˇ ve tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ ve maˇ ve, ka naˉ mehˆ maˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo piˇ gaˇ tanˇ gaˇ ve nyi ma chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, cawˬ maˇ jaˇ leh maˇ te gaˇ gaˇ te ve aꞈ kehˉ maˇ cawˬ kaꞈ te gaˇ jaˇ ve pa taw, chi maˇ heˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ te ve k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve, hk'a biˇ teh haˉ ve awˬ hk'aw lo ca keu la ve, hteˇ k'oˆ k'o ca keu la ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˉ hk'aw lo cawˬ ve 100 pun teˇ pun maˇ heˆ, 1000 pun teˇ pun kaꞈ maˇ cawˬ. Cawˬ keu ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon keu ve 1000 pun teˇ pun kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma k'o awˬ hk'aw leh teˇ pun kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ keu ve, chi pa taw a ciˉ ceh tiˉ ve hk'a peu-eˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˇchawˇma pehˬ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ pon caˇ tuˬ ve a shaꞈ hu tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˬ ve pa taw maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon piˇ gaˇ ve, yawˇ awˬ pon maˇ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha awˬ pon k'o piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ awˬ hk'aw leh maˇ ve htaꞈ nyi htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon piˇ ve taˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˬ ma g'a piˇ tuˬ le, hk'aˬ ma maˇ ve le, awˬ meh hto tuˬ laˇ maˇ hto tuˬ laˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma te g'a leh hk'aˬ ma te gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ceh G'uiˬsha a yeˇ taˍ ve, nawˬ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ taˍ ve chi teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ lawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha piˇ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve awˬ pon k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui awˬ pon hk'a peu-eˬ ca teh g'a sheˍ htaˇ, leuˉ htaˇ hehꞈ, shi awˬ pon mehˆ k'o G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma le, hk'a daꞈ ve awˬ uˉ ma hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, awˬ yawˇ hk'e leˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve 306 maˬ, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ leh teˇ caˇ hk'a caˇ maˇ g'a leh meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ chi Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh k'ai leh oˇ kaˬ lo ca chehˇ caˇ ve, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ k'oˆ chi maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ ve oˇ ve aꞈ piˇ laˆ k'oˆ ve, maˇ piˇ-a k'o lehˬ, maˇ caˍ piˇ-a k'o lehˬ peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ caˇ le, piˇ-a ve Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ-a ve pa taw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ, meuꞈ ve kaˆ ve chi awˬ yanˇ k'awꞈ peuˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ caˇ lawꞈ-e ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ lawˬ ve le. Ngaˬ hui maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon awˬ uˉ ma G'uiˬsha lawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo Aˍbeˍlaˆ lehˬ yawˇ hu taˍ ve ceˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ uˉ ma daꞈ jaˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha piˇ ve pa taw G'uiˬsha ha lehˬ ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 23 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, ti muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve htaꞈ lawˬ ve mehˍ, awˬ uˉ ma htaꞈ lawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui leuˆ teh haˉ taˉ leh leuˉ-a ve aꞈ piˇ laˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ biˇ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve awˬ uˉ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ nawˬ awˬ pon awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e hpehꞈ leh g'a g'euꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha loˍ ve awˬ, nawˬ taˇ ve mawˇ jeˬ hpu shi maˇ heˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ ve awˬ, nawˬ ve a shaꞈ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, oˇ ve aꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 37, 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˆ k'oˆ ve, nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ laˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ lawˬ ve, nawˬ piˇ laˇ ve a ciˉ ceh tiˉ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lawˬ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˬ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ biˇ la ve le. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ peuˬ k'oˆ la k'o, teꞈ chiˉ maˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ biˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ loˍ, g'a k'ai tuˬ cawˬ ve chi pa taw G'uiˬsha hpu loˍ ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ nyi ma loˍ ve, G'uiˬsha hpu heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma heuˆ gaˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui piˇ g'a k'o lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ ehˉ nyi pehꞈ ceh taˇ kaꞈ, a ciˉ ceh tiˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve a pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ leh ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui fuiˍ teh peuˬ leh awˬ leuˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve awˉ lawˉ peu ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve, hpu kaꞈ piˇ ve, mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ ve, nyi ma shiˍ kaꞈ piˇ ve, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ piˇ ve, G'uiˬsha hk'a biˇ yonˍ a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, chaw yaˇ geh cawˬ a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a ciˉ ceh tiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ piˇ a ve k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ k'a ve hk'e, ngaˬ hk'a peu-eˬ tanˇ laˇ k'oˆ ve hk'e, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ k'o, nawˬ ve ngaˬ ve tehꞈ taˇ k'oˆ chehˇ loˬ G'uiˬsha ve tehꞈ shawˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve hk'e yaꞈ nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi la peuˬ. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve hpu shi maˇ heˆ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha g'a peuˬ ve yoˬ. Lawn k'o ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ g'a ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ biˇ laˬ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ awˬ pon dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ nyi ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo dawˇ haˍ tuˬ hk'a peuˬ htaꞈ ponˬ ve hk'e, G'uiˬsha caꞈ laˇ tawˆ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, teˇ g'aˇ le le ve mawꞈ k'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, bon g'a shiˉ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, ha k'aˉ piˇ chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.